وعلى آله وأصحابه وسلم. E wona Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Allah kebe ga do kari na ɲilla gadi no wulli. Ken Allah subhanahu wa ta'ala wona ɲaga xeeri be ga lenki di. Allah subhanahu wa ta'ala nga ɲa kinni o do silami mu mancuwa. Bone be ga di Allah ga no ko man to Allah ga no ko sutangane. O ga jarabi kebe di, o na muru Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Allah ga na ɲa o dangani xeeriya. Lenki soxuba ke, tenengen kota, o masala nga mani kamma. Balaw, al-hikmatu min al-ibtila'i. Allah subhanahu wa ta'ala, manni a ga komon jarabini. Allah subhanahu wa ta'ala, a wa hadamarenmen jarabini ti jarabe kotonŋa. A na yugonu ŋaran paten kamma, a na jarabi yugonu a di, a na kun karabani riti. Mais فالمؤمن يصبر. Mumini, Allah ga na jarabi liti, an ken cabariniya, an na muɲi, ma Allah ga na jarabi ke, ma Allah ga na tugare be ko nanti ya kinni sabaranunŋa, ma Allah ga na ken kinnanga waxati be. Allah yimme da ko na muminu maxan kutu, nanti ke Allah subhanahu wa ta'ala, i ya muminu sabarano, a di maxan kutu tumaniya sabariye, a do Allah ko hande. Kumenu ga sabarni haten balawun kamma. I ya sabarini masibu su ga yanqi kamma duna di. I ya sabarini i na soxo Allah subhanahu wa ta'ala kamma. A wa gelli hintuwaxu be ga jarabinden di, Allah ga na muminin jarabi. A ho wana be ga di no. A ɲa na sababu wa an ga ra gollu buru benu ɲa, Allah ga kuɲa buru bakanu ŋa ni. Allah ga na seren jarabi na xote nta an kamma. A ga ra an jarabi na waxte ɲa waraŋa. A ga ra an jarabi na lenkalle ɲa waraŋa. A suru a ɲa na sababu wa muminin de silami. A wa ɲa na sababu wa Allah ga an gollu buru ɲa buru bakana, an ga ra gollu benu ɲa, an do Allah naxa junubu xoro ga yeti. A wa ɲa na sababu wa Allah subhanahu wa ta'ala a wa kuɲa buru bakana. Fare sallallahu alaihi wasallam, a da ken bangandi nanti silami, jarabe su ga an kitana duna ke noxon di, Allah nan tugana tayya. A na yille xalana an darajan xa wurgi ti ken ŋa. Hari sase ŋa na mumini cuwa sase. Silami ɲaga na ŋa sase ŋa na cuwa. Sase soye ke, Allah na sana ndangani baraje ɲeyi. A na ho kappa an gollu su ɲeyi. A na yille a na ho buruxu baka an gollu buru ŋa xadi. Ken bire ŋa manna koyini mumini, silami a do kafiri, a ga baka meriti kaŋa. Allah na silami do kafiri baka meriti balawu baxati. Koni silami haqiqa ŋa. Ken ta tuyini abadan, ma Allah ga na balawu ɲankandi waxati be. Allah ga na balawu ɲankandi. Ken ɲa na ga mumini siru, a do munafiqinu, a ni baka meri ke baxati. Na sababu ɲa, nanti n ciren ni bane, Allah na n jarabiniya. Allah subhanahu wa ta'ala tago hunun cudi. Allah ga komo be jarabi nan koto komo cu a ken ni Allah annabi ɲimmuɲe. Allah na annabi ɲimmun jarabiniya. Kata koda i ni tugalen ŋa i na xorondi. Bo annabi ɲimmun jarabiyen xa n koto tago hunu tu jarabiyen ŋa. A wa xote ŋa Allah annabi ɲimmun kamma. Komo ga a tu moxo be. A na watti xoto, a na kun wara annabi ɲimmun ŋa. Lenkalle, a wi walla annabi ɲimmun ŋa. Allah na ke tuɲa do maniya. An ga ɲini kun, Allah ga xote be ɲa annabi ɲimmun kamma jarabiyen noxun ŋa. An ta me ɲaana mumini ŋa de. Mais muminun xa me na xan duro. An ga ra ŋari sere su ga n xota ŋa jarabi. Alla ga hi xoto ɲa taxu na maxa. A wa wattu xote ŋa lay. A na lenkalle ŋa ray. A na xibaru xoto ŋa ra kamma, a kamma ŋa sibarni. A ra ɲi na kamma ŋa ndo muminaxun naxa de. Parce que munahaxi, Alla ga na ya munda i na muminun do munahaxinu bugu me di. A na mani yanqandini. A na xote ɲa walla kamma, a na jarabe ɲa walla kamma. A ti, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. La. Alla ti, hadamarenmun kunda simma ba. I na ko ni ra kuɲa di tan na, do kuni islaminu ɲa, o ku toŋondi ti Alla yi. Alla na xa toxono wani kundun ŋa tanni, an ta xa jarabini. Na islamin do kahirin bugu me di, ken ta ɲaana de. O benu ga toni islaminu ɲa ni. Alla a munda, a ga ra jarabi be yanqandi, a ga ra duna su logo. I na tu koni islamin ŋa, koni kafirin ŋa. Alla ra soron jarabi o kane, na islamin do kahirun ɲa bugu me di. Kona Alla n pi ke di ti tonŋu ɲi mimi me. Kona Alla n pi ke di na dabartani a su ga dabarini. Alla nda ya munda gilli duna di, a ga kun ɲimenu na tu. Alla wa tu de. Mais a nda ya munda a ga kun hadamarenmu ɲimenu na tu nanti karsa na Alla n pindi ti sobe ŋa. Karsa lo ti Alla yi. Karsa lampi ma ɲa ti toxo yi. Alla ga na ya munda i na ken tu, a na jarabe ɲa walla a kamma. Gilla a ga ma kara. Ken jarabe, o wa kundu bana be ali. La siyama ke axi jamane be o ga ali. Waxati nda minne su. Alla na jarabe ya yanqandi komon kamma, a ro jarabe ga dabana. Na ga hay. Yala kon sabara ananga. Kona hike walla Alla maxa. Kon tubini kati Alla yi. Kona gollin siren ga bani do Alla naxa. Alla na jarabu ɲankali na ya do ke. Kona baka Alla maxa. Na daga kin taga honu ŋa. Ke ga ɲa su ke ni ke. Ke ga ɲa su ke a ma ɲa. Kontini ayi. Ho sire a su giri Alla yi. Ho bure ke be me ga ni a su giri Alla yi, mais a ke ti mani a o gollu burun cababu. O nan tubi kati Alla yi. Alla ga jarabe su a lo kamma duna di lenki. Hadamarenme be su na hamu an na mugu. A kitene ti o me golli burun cababu ɲe. A ga ɲa kankoro ɲa i ba. A ga ɲa fitinanu benu go kamma ba. A ga ɲa wattu benu go kamma ba. Sere maxa ti Alla de. Alla da yanqandi na sababu ɲamaniya o me golli buru ɲaŋu. Alla na munda i na to a, من هو التائب إلى الله. Kon tubini kati Alla. Kona sikka i nanti Alla. Ke xote be ga di n ke kita. Ke kasara be ga di n ke kita. Alla n ke an dan kuta. Parce que hadamaren be ga na golli buru su ɲa. Alla ga na ti no rogati o golli buru mu man cuwai su. Sere nta toxono ŋa ni. Xa waxati ga na dangi. Wucce ga na kara. A na jarabe yogo wara xa kamma kata kuda ŋa ni. Haqilan don na sage kati Alla yi. I na sigi. Ken biren ŋa balaw. An dari mumini. An ke nan ko a sikari kammo. An ke be ga ta an ga salli ni wuro, an ga salli ni kiye. I ga ti mumini, silami ɲa ni mumini ŋa. Sere la ya na silami xa mumini ta ŋa de. Xa fare na tagmanco yogonu ko. Kun ga na ŋari sere be yi, fare ɲimme ti o n ce da kamanda ŋa ti mumina xo ŋa de. Ken ni maniya, ken tagmance poxoren ni. A taxa ga na sere ŋari. A ga daga na cagine kati miside ŋa. A ga na n ce da kamanda ti limana ganga ŋa ko. Sere be ga gilli texendi. Sere be gi golli laqqen ŋa la. Nan daga salli miside ŋa. Fare taxa na n ce da kamanda ti limana ganga ŋa. A gollen kuten na do Alla na. Ken biren ŋa mumini, an ken be ga ni mumini ŋa. An ga daga na cagine kati misidu ŋa. A banganten ŋa soron da ŋa ni. Balaw ŋa na ri, an ken na maxa ɲoxo munahaxinu ku moxo nde. Munahaxinu na mani kono. I kun pajun tadi. I na taxunu me ya. I wa ta karsanu wari ani ke ga ɲa. Karsan da ke ɲa, ke ni ke ay. Ke ga ri fo na ke sadaxa bagandi. Amma di garanto ŋa sehene. Ke sadaxa ni de. Ke sadaxa ni de. Xa mumini. Balaw paxati ŋa. An ken cabarini ya. Fare sallallahu alaihi wasallam. Ala ken ko wala hadisen di. A ti muminin xibaare cuni kaba koɲi. Ho ga muminin kitana i bire noxoni. A su sa dangani baraji ɲi. Muminin ga na ɲaxali, a sabari ɲaxaliye ke noxondi ya. A na Alla kuwa ɲaxaliye ke noxondi. Alla ga ra nema be kinayi, a na Alla tiga, a na ya dangani baraje ŋa. Mumini xote ŋa na kita xadi, a sabari xote ke noxondi ya. A na du sagandi kati Alla yi, a na ya dangani baraje ŋa. Ken biren ŋa Alla da ke ɲa ko. A ti na xa jarabiniya. Mi ga ra sabara non tu baka sabarin balundi. O na Alla ɲaaga, Alla ga no ɲaana sabarano ŋa. Mumini ŋa ni sere be, an ga saxu Alla yi, nan ta ŋa Alla baane bata. Amma hilandi ko Alla, an ta ŋa ni farla jallu ku kara kamma. An do Alla naxan korosi. Nan do komon naxan korosi. Bange ndi de, o ma ti gundo ni xa mumini ɲaana ŋa. Mumina xundi ke. An ga ran pinun cikini Alla baane. An ga yaxa Alla faaren ŋa sallallahu alaihi wasallam, an ke ɲa toxoni mumini. Na ɲaxa Alla faaren ŋa. Hoxote ti, an ga na ko yigo latini, an ɲaxana Alla faaren ŋa kammo. Alla faaren ga ra golle su ɲa, wajibu yeti nanti an na su dabari de. A ti n ga na xa ɲamarti ke be yi, a xa na dabari, a xa sekon xenpe. Xi n ga na xa kaba ke be yi, a xa na ken toxonu ŋa ni. N ga na golle be dabari, n ga ma ken golle xotondi, a xa na dabari, a xa sekon xenpe. Xi n ga na xa kaba ke be yi, a xa na ken toxonu ŋa ni. Fare sallallahu alaihi wasallam, a wa gelli a yaxayen tagumancen ŋa, nan ta n ga yaxana Alla faaren ŋa. Nan ta paqilen ŋa di an jaati ɲa Alla faaren ŋa. A wa gelli a ho xore xoren ŋa, an na ɲaxa faaren ŋa misidin callen di. Sere be ga tara misidin sallen ŋa, amma yaxa Alla faaren ŋa de. An ken xa munda an ga na kara, o na tara nan jaati ɲa annabiye. An ga no ku misidun payi deben di lenki. O na konowa, o ta tabina konŋen ŋa, i be ga wa tubini an nan tubi. I be ga ta tubini maxa tubi. Xa xo mi nanti o na ko a na sirondi. Nan to ku debe misidin callen ɲa ɲaana 100% an ta yere koyi. Misidin callen to ku dan ke debe de. A su, lemine do xise, yaxaren do yigo, contraire, yaxaru ɲimme an pungu yigun ŋa. Hari alimami ta kene misidun ŋa. Xaranŋana do xaranbali. Juman baane ni, Alla bati kota ŋa. Juman baane a ɲa misidin ga haka. Kam juma be ti misidun ta hari salla laktana. To amanu ɲimme an calitime. Alla ma ko, fare ma ko, fare ɲaxa heti ŋa. Alla ga ran ke me a kiyandi dana ŋa. An ga tini Alla ti, faren ti, an ta an ke na mumbar ɲa kamma. An ta an ke na tapi ɲa kamma. An ta an ke na miside ɲa di. An ke ga miside ɲa rundo ke faren ga ra kebe ko faren ma juma jalle bale kure. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Yala an ke a xa kun tonŋo ni ti kitabe ni wayi ba. Alla an ti, fare ɲa ti sallallahu alaihi wasallam, الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنب الكبائر. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, farlancallu ku karagi. Salli an, o ga ra suxuban callen calli. A do salli an an callen naxa. Silami an ga na gollu buru benu dabari. Salli an an ga na kiɲe. An ga na an calli jinŋutu. An ga daga misiden ŋa. An ga ra gollu buru su dabari gelli sasa. O do salli an ke naxa Alla wasu bugunu. Laxasaran do salli an naxa xadi, an ga na gollu buru benu dabari xadi, an ga na salli jirage, an ga daga misiden ŋa, Alla wasu bugunu. Sallu kuna xani ke ɲa, faren da ke ɲa ko. A ti, a do juma do juma naxa. Juma danginte ke, a do juma riye naxa. An ga ra gollu buru su ɲa koyi noxondi. An ga na yanqi juman kota ŋa. Nan ɲi ran paramparo ni juman kota ŋa. Nan tolongo juma ŋa, juman calle ŋa. An ga ra kebe ɲa koyi ke noxondi, Alla wa burugunu. Xa ta banan calle junubu, an ta ke burugunu de. An ke bagara salli an calle toxono, an ke tara ken calli. An tara ga na laxasara an calle calli. An tara ga na suxuban calle calli. An tara ga na suxuban calle calli. An ke tana juma bana, an ke ni mini islami damine. Ma nabi ɲimme tana ali katta ŋa kello fare ŋa tabana, o ma ke ɲa tude. Sere be ga juman callini, a xo an ga ra hatan pance lo farla nu naxa. Juman calle ni farla ɲa yabo, mais jaman calle xa ni farla ɲa. Jaman calle ni wajibu ɲa yan kamma, i gu xoore, mati yaxare de. Xa i gu xoore ɲa ga na gella an ga duti i go ɲa yi, jaman calle nan kamma wajibu ɲa. Sere be ga na nene, tuwana be ga na nene, na mulaxin kan dangani, nan tanga no xosandi salli, ta kama ken tuwana meni escroc ɲa. Faren cu na heti. Abdullah ibn Mas'ud ti, i kumma ni munaxin kontene, nanti karsa ni munaxin ɲa yi, sikka i menta a munaxaxu ndi, ken ni sere be ga nta ra jaman calle misilinŋa. Sere su ga nta ra jaman calle misilinŋa i ti, ma'lumun nifaq. A ɲa tuwana ya gili, gili be ga ti tuwana ya, zana ke harsi tuwa. Faren semani ranke digan kanne a ti, kumma ni, i kunga serenga na manke misilinŋa ta haylo ta sikodo. Ya kanne nanti karsa ya ti munaxaxin ŋa le. Nono ku misilun pay ke. Man no ga nta ke kono, juman kota ŋa, juman ga ka. Ya lo kuma ga juman bane ni farla ŋa ba. I da ga baga baga na ga kanundi faren pali senye ni xa Allah ta faren pali senye go tuna go warre. Nanti faren ti sallallahu alaihi wasallam, sere be ga na juma ɲimi sikki toxono ŋa koyi, yan toxo muru baka silamaxun di. Sere be ga na farlan calu sikki toxono ŋa sali misili ŋa. O kula haro ke hadisi ay a, i be ga na juma ɲimi sikki toxono ŋa ni de, an ga aywa tina toxo muru baka silam ni yabo. Har se ke sahante ɲani. Mais an ga la juma cali konda kala ŋa nanti farlan cali xel baka kama. An ga na farla calli na jaman callin toxono ŋa ni faren ti barji bane a na ke xana calli ŋa na soro. An ga na daga salli do jaman ke batte ŋa tampile a do barazu ɲeri. Kamba ane ga na salli baraji bane ke xana ŋa na soro. Faren do kaba baka bana calli ŋa. Faren ti iyakum, iyakum. Ŋa ga gongolo baka bana calli ŋa. A ga na tuna ti laxabure. A na njowu sugu banan terana ɲa yigana. Banan callana a bara cikadi a na calli. An pintirin kana ndo Allah. An bare ga salli na ga tuno an ta sikana ba. Nda hillo salli ba. Nda laxato salli ba. A na mani maniya. A bara banan callana shetane sanga tanga. A bara banan callana shetane sanga tanga. Mais an ke ngira mu manya ken banan calle, an ke munafiki ke, an ke na mani koro jumai. Allah ti, "Ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a." Allah na mu'minun ɲa soro be ga farlan callun karagi salni. Koyen noxondi a ga farlan callun karagi salni a ga kundandi. Koyen ga na timme bita ɲerundi a ga suna meɲindi a ga misidin callanu. A ga benu wala farlan callu ku karagi salli. A ga na me ganta koyen noxondi a ga misidin ŋa. Koyen ga na timme a ga na meɲi debe misidi xoren ŋa a ga na salli misidin callanu. Xa munaxin taxe ta juma calli koyi. Sere be ga nta ra farlan callun karagi salli misidin ŋa juma calli ma wa jama ŋa koyi. Parce que an ke ba munaxaxu ɲa kama. An ke bagara faren digame ɲugo tuna coxu faren digame ɲugo ina bara faren digame ɲugo. Faren ɲa ndo ɲamari nan to nan calli juma ŋa. Faren ɲa ndo ɲamari nan to na jaman calle ndabari man nan kinga jaman calle ŋa langara juma calle ŋa. Korona kene ko korsiri. Awa ke suwa balaw no kamma. Allah faren da ko hadisendi. A ti soro sikki ma me ɲi noxu su, soro sikki bane de. A ga soro sikki a ga na deben taxundi. A ga na jaman calle ŋa ra. A ga soro sikki bane a ga deben di de. A ga na jaman calle ŋa ra, ho ga salli ti me ma setane ga sanga taxa ku soro sikki. An da mani ko kame sere ga debe be di. Kame go ga debe be di. Kalle ŋa na ɲa o wa me ɲini. Na an ga na jama ŋa ra ti kiyani. Mais kame yugo ga debe be da, a ga na jaman calle ŋa ra, setane ga ma sanga to ko a sanga to kono. Setane ga ma sanga to ko a na fitina lo na, a na ro konu na. Setane ga ma sanga to ko a na wati lo kama, a na ro konu kama. Konu ko gati. O mino an da misiri ku sigindi. O da misiri sigindi ɲa wose ɲi. Alo toxo. Karsanu misire. Karsanu kunda misire. Ewa, a misiri ku ale xaman kota. Alqur'anu hujjatun laka aw alayka. Fareti Qur'ana, a ɲaana ndangani dalile ya alxiyaman kota, nan londi arjanna, walma na yan kamma dalile nan daga jahannama. Awa alxiyaman kota misiri ku, yosu de, ya kitino kamma de. Misiren tini ya Allah, i di ke saga nin paramparo nin cigindi, ka salla na ma Yerusalem ke di koy. Allah wa deben cugidi na xatindi. Na ta kuɲanda ga deben paga misire ŋa ga tara misire jal misire ɲime a tini ewa Allah. I di ke sigindi de ka salle ma ɲani ke di. I ɲi me ɲini ke ni koy bane, a ke ŋa da ŋin coxene ya. Juma mamen juma. Misilen tini Allah bagarun do gajanu ɲa ɲi ke di. Misile ke Allah ya ke, xobe be ga misile ke Allah. An ga raga misi o debe misilen cu, an na ɲini kare bane a xulleni. Mais mani, parce que n ke be ga na, n ke be hako na xara, n ke tara jama jali. N ke be hatini Allah ti wuron, Allah ti fare ti wuron, n ke ta salli jamai. An le n ke ŋalla, an ŋalla ndo kala xulle kende n para juma ɲi. N ke anda ga jambo, n ke be hako, n ke anda ga jambo. A ga sere n ke, a ga ti n ke ali tuwana ŋa. N ke a ko na ga na wuro ke, n ke me saka ya haruna ga kan no, n ke tara jama jali. A ga na ri misiri ŋa, a ga ta alimami kitana. Man na ga ga est-ce que hi ke, est-ce que sange ɲa ti, est-ce que jama jalle ke min tunwa. Kumenu ga da Allah me kitaben xara, i menu mari yo, xoro wata du to ndi kandi. To ambalu tunwa ma kara go ide. Yo ga wuli. Yahudiyan tuwana. Ya farenŋu ma tonde. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Yahudiyan tuwana ŋono ŋonya. Allah ti farenti. I na taxu, i na diga lungun ko. Mais an ga mungura ɲimme, xoro na jaman callen dabari. Xoro ho siren dabari, ho siren, ho siren ta duna di lenki kebe ga jaman callen kane. Ho siren ta duna di lenki kebe ga jaman callen kane. An ke ŋa soro ɲamarini Allah ti farenti. An ke ɲimme tara jaman callen misirinŋa. An ga kunda be di kondo almami ale. An ke ga tini Allah ti farenti, Allah ti farenti. An ke ɲimme taba kala sal misirinŋa. Ken biren ŋa kita, to an bali be ga na ke amandi to ano, an ga na to ano bayal ga man kota. An ke na sima Allah na daga arjanna. To ano wara jahannama, to ano tara nan pale. An ga ra kun ti sere na di yonki lungu ya, Yahudiyan tuwana ɲani. La to bakan. Allah galle muru. Giren na cigan na Allah galle muru. Allah dina yere al tangal ke be ken ni jama calle ni. Bana calle ta faren dina ni. Bana calle ni korin kamma, korin ɲa na sere ga na bana calle ŋa. Koy dulle ŋa na Allah ga ŋa jiba ɲi ga na mo be. Bana calle ni Islam mumini yigo. Bana calle ni korin kamma. Allah yampa faren maxa, faren ga na golle su ɲa wu kono gondi. Allah ti yampa maxa. Faren masa hante soro ya ɲa kati misiren ŋa. Ani kitalo ke kunge, ani kitalo ke kunge, a ga taxu, a ga sali ti sebanu ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam a ga fati watte be di, a da suxuban calle calle, jamani. An ke di, an ke lantara misiri, tan ke xaso. An ke, tan ke lantara misiri, barma na haju ŋa ban ke maxa. Yala an na may taxu, an na bon talle ba ŋo ya ŋa taxu ba, man na may taxu, an da ke mutumina. Gilla ŋa lati tuwana ɲaana ŋa, an da annabi ɲimen xeɲe wutu. Annabi ɲimen xeɲe petina, an da daga juma bane koy. Ken ni mura xa xuɲe. Balaw be go kamma, o na waro men, o me balaw go mutene, Allah fare yenda ko. A ti sere su ma babu ku jaman calle ni ma ga ta ti shaytane ga sanga taray. O ku da babu ku jaman calle ni lenki. O la baba ga di be ma ken ko an da, o la babu ku jaman calle ni. Fo na baro jaman calle ya di. I xoren cungiri xorna jaman calle ya di bari ko ga juman bakka mo, o ta golle suwa. Nan kira ta on tani gilli vitere mama wuro. On tara salli misidu ŋa, on mino ga na misidu taga. Alxeman ko talla lo tirni ni yare. Awa juma bane ta Allah mat kote. Nda ko nta ŋa sagani faren do kabay men na juma bane xerexere ta Allah mate. An ke ga na juma bane xerexere musu diga kota ŋa. A go faren ga dan ma sumu juman kotan bane, an ke na juman kotan bane xerexere dula ngani musu diga kote. Wallahi muna ha umini. Mati juman calle biti farle ma ko de. Me ga na juman bane a raga misilen daga kota ŋa an ke maxa muna ha umini. Allah ma ko, faren ma ko, tona suma seeday. Silami sire taguma jeyeti. Mata ni kafiri xayde. Ka silami sire taguma jeyeti. Kena lotto an balu cin ko landa an pami. I ga da fami be ribe ko landi tangalo xutu salli gareni. Kenga ne faren xayimme. Faren ni jihadu ɲa di jihad. Tono ŋotu. I ga gajaŋe ndi ya Allah dina ya ke andi de, i do kahirun ga gajaŋa. Kahirun na ti Allah xallen na maxa koni. Silamin na ti Allah xallen koniya. Ya kamana jihad ɲa dabar nan gajaŋa ti Allah dina. Jaman calle maxin. Geli tuwana be daga bakati jaman calle xin. An ke na jihadu ɲa ba, salli ala calle ŋa na ke na ga jihadu ŋa. A ga tagni groupe no ile. Bawo na sigi kati xonno ŋa. I na xonno pay. Banu Nasal ka yi. Après, kun ga ra ga sigi katu xonnu ŋa, jamancalle maxinu. Haqilanto. Jamancalle maxinu kahirun do silaminu ga gajaŋa ka, an ga na kara, i na kariya. Mexe lemme ya ra batenŋa, mara ɲa ra batenŋa. Jamancalle maxinu. Mais jumancallen xinu ken noxo. Jumancallen xinu ken noxo, mais jamancalle maxinu. Jamancallen xinu kahiru mara an ga na batenŋa i na kariya. A ga na xumu waxati mene kita i ga wara ga da, a ga na wuru. A ga taga daga to har ke salle maxinu xadi. An ŋu te yan calli. An ga wuru an ga sallini. An ga wurunu an ga sallini. An ga do kahiru ŋa, a ga ya ŋa me ta gajaŋa daga daga. A ga sallini a bayina siga do kahiru ŋa. Groupe illa na siga do kahiru ŋa. Gajaŋe ŋa na ɲaxami me di, a ga kamana me katu salli waxati di, na ga toxo me katu ke noxondi de, a ga sallini a bane bane kira, bana jalle pagari koriɲa kama kira. An ŋunte, an ga siɲa kama na salli, an ga mobili ɲa da na salli, xonnu, kena na ga xonnu ŋara me di. Me o kura kello musula ŋa debe noxondi, kanu noxondi ti, on callita. Awa gareni, awa mulaxa huɲani. I be ga tubini, on tubi katti Alla yi. O ga na tubi katti Alla yi, na misidin jalle ke bane o tu, wallahi, Alla wa kammun barke ɲa xanni, na wuɲen barke ɲa xanni. O ga na bobugu jaman callen di, Alla ra kammun barke laga kammen taga yan xana. O ga na bobugu jaman callen di, Alla ra wuɲen barke laga sokken taga bakka kebe gona burun bakka. Soxon taga kitene, i be su taxani kaɲen tixa o maso, nta ɲimen. Xa xon ciroye nda soroye mbali noxo mino maxa. O na baro misidi jalle, o na lahay. Ken bire ŋa na ke ko na Qurandi, i be suna mu wanga duna no kusu. Jaman calle ŋa na yime be no kusu, shaytane sanga ta ga ya Alla na kammun barke ndegeniya. A na jarabe ŋa la kamma. Alla kute ɲana ga maxa jaman xibare ɲayi. A ga haju taga Alla kute di. Alla waxtu ne wuro, Alla waxtu ne kiye. Seso haju gadi. Bataran xibaru ku ɲana sobontan xibaru ɲayi. Sobontan xibaru ku ɲana sanganu ŋa. Soro be nu ŋa misilindi ke waxati, an ke ɲani sanganu ŋa. Xamini koro nan jongi, a na misikin katu ke beti toɲongundana yo. Mini koro nan jongi, na duna ndigame ko ke beti toɲongundayi. Xa nanti Alla ti fare ti toɲondiyani, awa, o na démocrate ɲani. Kebe ga konni, kebe na lingi be da dabari. Alla hagara jahannaba kina wi kendu. Ba digame be ndali ngila na ko na Alla digame o sura digame on padu tadi. An ga digame be kono wala wara ɲime da Alla wanti ni. Sere wono o ta Alla kan an ga sene. Mais an ga ra digame suku malika ɲa sahara maten. Nge ga ra ku digame be kundu gelli nga ra gare ɲa ko alkiyama ko ta Alla wi cigini. Gelli nga ra ko nanti na debe ɲa dema, gelli nga ra ko nanti ni debe ɲa munda Alla wato. Awa ni debe kamunda. Baro gana kaw duna di re debe ke do gama Alla ga leci la garwa santume. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Alxiyaman kota lemme ŋa wurunu habe ŋa. Habe ŋa wurunu saxe ŋa, saxe ŋa wurunu ma. I be su wurunu duwa. Xa a ga na daga dome, a ga debe na daga taxu arjanna di alxiyaman kota. A ke ti Alla mate. I be ga na hotana koyi nanti deben xanu ɲi ke ŋa. Alxiyaman koto ga nta me ŋa la ken kille kamma, ken di garan kille ɲi koy. O ga mundo daga me ɲi arjanna di alxiyaman kota o deben timmante. Alla mate. O ga na me ko o kamma Alla mate ke to nta me ŋa la laxara. O rume ya o na me jirgiya, ello ga nta me jirgiya alxiyaman kota. O na Alla ɲaga Alla ga no famundin. Balaw be ga duna di, Alla ga na wuri bako kamma. Alla ga na ya silamin dangani kande. Alla ga na ya silamin dangani tubi. Soro be nu tananu ga kille be kana, xeeri gidi Alla ga ni kandana. Jaman calle Alla ga na noni o do silamin le mutu dangani. Jaman calle Alla ga na noni o do mumin le mutu dangani. Jaman calle ni wajibu ɲa yaxare ɲa calli kandi. Yaxare ɲa calli kandi, Alla da ke ɲa ko, fare da ke ɲa ko. Mais yugu xoore nga salli kandi bane, yaxaru ɲa yugu ŋa, yugu ɲa yaxaru ŋa. Duna gillen ta guma jentin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Na ken xere gino su ko mo.